An eil brezel kwa. Eno eus bet ar muiañ Ar muiañ tout. Ar muiañ tout, ya. Da c'houde, komañset ar re yaouank, bon, e garen ket ken kuitaat ar familh evit nize pad pevar miz hanter. Ez ean da Vro-Saoz. Juillet, c'est... Miz Gouere. Miz Gouere, ya. Goude, goude, goude Arba. Ya, ba, ba, ba neuze o skrivet. Ya, ya, neuze oa droad da vont da, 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 da vont kuit an Union oa dare neuze. Ni deue en-dro d'ar gêr 'benn Nedeleg. Ah, ya. Ha lod all a chome aon 'vit Nedeleg hag e... Pelloc'h c'hoazh. Oh ya, pelloc'h c'hoazh, ya. A chome o betek fin miz Genver atav ya, miz C'hwevrer. Ya. Ar familh n'ez eo ket? Hein? Ar merc'hed n'ez int ket? Oh, unan bennak aze, ya. Unan bennak aze, ya. Comment? Evit ober boued? Da ober boued, ya, neuze da driañ an ognon. Ah, ya. Da, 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 da lamme kuit ar re vihan ha da, ha da bakañ. Honnezh eo ar vicher galet, hein. Ah, Ker ya. an ognon renk tout bezañ paket. Paket morse, quoi. Tout paket e-se. Ar merc'hed Ar merc'hed a reer an dra. Ar, oh ya, mais sikour. D'habitude, normalement eo ergoaz ar an dra-se quoi. Mais pa 'z eo ar merc'hed e rean ar boued ha pakañ un tammig ivez sikour quoi. Mais ker e Bro-Saoz int paket tout an ognon hein. Da ker boan mont da Vro-Saoz ma n'eo ket paket an ognon. Ah non. Hag e vezont paket eno, pas a-raok... Ah non, non, paket tout eno. Paket tout eno, ya. Ah, ya Normalamant eo gwechall e vezent lakaet e sac'hajoù bras gant lurioù, lakaet tout e-se 'barzh er vatimant ha diskarget adarre e Bro-Saoz, lakaet war ar c'hamion treuzek ar gêr lec'h ma vezent quoi. Ni 'veze e Bristol, lod a veze e Londrez, bord ar mor, un tammig partout quoi. Setu da c'houde aze neuze e veze E vez kavet un tamm ti da lojañ, met 'oa ket kalz a 'oa ket kalz a a gonfort. Non. Oh non. Tiez vez kavet memestra Oh, pe fou. bagajenn muioc'h. Va zad a lavare gant ma vo dour hag ar gabined. Ah, emañ mat. Setu. N'eo ket tommet an ti. Oh non, non, tamm bet. Hag, hag an endroit petra al lec'h ma a yoa seac'h a yoa evit an ognon da an dra a yoa an dra a yoa principal ah ya oh ya ome er vicher galet oa hein oh la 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 oh An istor an eus lennet ni hag an eus studiet gant an piv Eric Orez. Ah ya A zo hennezh ya da Leizh pe Ya da da Scotland. Ya. Ya ya. Bro-Skos. Ya. Inscript Bro-Skos. Ouais. C'hwi lavar Scotland. C'hwi lavar Bro-Gembre, Bro-Gembre a zo ar Welsh. Bro-Gembre zo Le Pays de Galles. Cardiff, ya. Mm. Scotland lavar euh... Bro-Skos e skriv e Henri Henri a skriv Bro-Skos. Ah bon? Ah ya. C'hwi lavar Scotland. Oh, ma n'eo ket ar ger mat, sur e brezhoneg. Me zo saozneg, pe saozneg. Ya, ya, ya. Ya. Setu pep lec'h eo, pep lec'h e Bro-Saoz, e Breizh-Veur, Grande-Bretagne, pep lec'h eo tud. Ah, pep lec'h, ya, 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 e vehe tud. Hag mestr ar familhoù 'tav e vont da mestr al lec'h 'tav. Va, va da kozh, me zo komañset e Bristol, da c'houde va zad zo aet ivez. Ha me 'm eus kontinuet da c'houde quoi, da vont adarre. Ha mestr al lec'h tout, na, goude, goude omp e oa echu. Bremañ ar vugale vihan deus ket c'hoant d'ober an dra-se ken. Na va bugale deus ket graet ivez. Setu echu. Mais unan all a deu bremañ da Vristol hag a zo e-barzh en toal quoi, e-barzh ar Welsh quoi. Hag e Cardiff hag e teu un tammig da Vristol. Mais Setu unan bennak atav. Ya, met e Bristol ez eus toz a 500 000 den, setu e c'hell e c'hell gwerzhañ traoù ma gar, hein. Met n'eo ket tout an dud a bren. Hein. Hag a zeont atav a di da di oa-se? Non pas kement quoi, car n'eo ket evel ken an traoù. Gwechall ni ez an enti d'egile atav pad an deiz ese, e fin ar ruioù, ar ruioù, lec'h bremañ tout an dud zo labourat, setu den bet ken en tiez, nemet ar re gozh quoi. Setu pezh a reont eo sinañ c'hêrioù muioc'h ar stalioù, an otelioù, ar bistroioù, hag goude pemp eur ez eont war da sinañ an tiez neuze. Ah ya, pa vez an dud er gêr. Kêr e Bro-Saoz e echuont o derbez un tammig kentoc'h evit amañ. E Bro-Saoz eo e chomont ket a-sav met salomni etre kreisteiz ha div eur. Ah non. Un hanter-eur à peu près da c'houde e kontinuont. Setu rechiont en eur en omraog-ni. Setu ben pemp eur min er geal, quoi. Hag aze e vez, e vez graet un ti bennak adarre betek seizh eur, eh, a-wechoù eizh eur, an dra zepant. C'hwi lavar China. China, ya. Hag ur priz a oa pe renker China? Petra? Ur priz a oa evit an ognon? Ur priz a zo evit an ognon? Evidomp China oa ba klask ober marc'had quoi bep tro. Ya, ah, met a-raok mont e vez lavaret, bon, ar priz-mañ e renker gwerzhañ anezho. Ar priz zo lakaet en a-raok. Ah ya, ar priz a, e saozneg evel-just quoi. Ya. Kar aon n'eo ket n'eo ket des euros oa, aon eo des Poñioù, lavaromp-ni e brezhoneg quoi. Poñioù. Poñioù, ya. Ah ya. Ya. Lurioù sterling quoi. Ya, ya, just a oa. Ni lavar poñioù. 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 Pound. Pound quoi. Setu. Ouais. Ar pound zo un tammig kreñv evit an euro BHB hag ez oa à peu près au BHB kreñv kenañ, kreñv kenañ. Ha da c'houde bet kouezhet pe deuet an euro. Oa kuchumant evel, met bremañ e, e uheleat adarre. Ya, un tammig, ya. Hag ar memes priz edo partout ganeoc'h, quoi. Memes petra? Memes Memes priz. Memes Oh non, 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 oh non, n'eo ket memes. Ya, an pep hini ra e bakajoù. E-barzh e, e, kostezioù Londrez hag e, amañ pa deuer da c'houde goude Londrez izeloc'h betek, betek Portsmouth aze, betek Pool. Eno an dud zo pinvidik kenañ. Hein. Ah ya, ya. Setu en kar, gwerzhet karoc'h. Hag e tro Cardiff hag e-se oa leun a dud hag a yoa e labourat e-barzh war ar minioù gwechall e klask ar glaou quoi. Setu ar re-se doa ket kalz arc'hant hag e reent pakajoù berr. Pakajoù berr hag un tamm marc'hamatoc'h quoi. Setu, ya, ya. Ah, ya. Ar re-se a brene leun a ougnoù, nann, ker an ougnoun-se a zo n'eo ket, n'eo ket a zo aes da zebriñ e kriz ivez. Setu e lakan an dra-se e-touesk un tamm bara quoi, da vont er minioù. Setu leun a dud hag, e, hag ar re-se a gaoze un tammig mesal ar brezhoneg ivez. Hein. Ya. Gerioù zo zo. Ha kontañ a reont mesal omp-ni. Ha kontañ a reont evel ti a zo un ti ivez. Bara a zo, a zo, a zo, a zo bara. Gwin gwenn a zo ivez. Ougnoun a zo ouignoun. Oh, met aze eus ar vaouez ha ni zo aze zeit, gant e, gant e c'hoafer. Hein. Honnezh eo, enfin, e galleg vez lavaret Madame Le Goff, met honnezh a ouie welsh mesal brezhoneg. Ah, ya. Hag ez ea war ar marc'hajoù da werzhañ ougnoun hag e, e kaoze nemet Ya. Welsh. Kembraeg vez lavaret bremañ e brezhoneg modern. Ah, oui, oui. Kembrak. Kembrak. Ouais. Ya. Hag merc'hed eo ganeoc'h, ya. Oh, vehe ket kalz. Oh non, vehe ket kalz. Oh non, non. Verzañ memes out pe Oh, unan bennak, ya, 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 unan bennak a vehe, hag ez eus unan all, ya, ha ni zo aze gant e gant ougnoun aze an tu kleiz amañ. Ya. Honnezh war vaouez ivez. Aze gant ougnoun war e belo, Ah, ya. Ya. Oh non, e oa ket kalz a, oa ket kalz a merc'hed. Honnezh az ea da trozek e, Edimbourg. Ah, ya. Met pas d'ar frapad e-se, quoi. Oh non, n'eo ket ar vicher evit ar vaouez re, hein. Re galet oa. Hir an deiz ganeoc'h? Oh là, ben, da, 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 oh là, ba, neuze sav da c'hwec'h eur diouzh ar mintin, allez, dijuniñ, ha stropañ tout an ognon, lak anezho ker an ia bake an ognon, oa ket estring a lavaromp-ni, hein, an dra-se. Hein. Ya, ah oui, oui. Eh ben, il y a deux ficelles, quoi, sous la botte, quoi. Hein. Et nous, en Angleterre, ça s'appelle estring, la botte, quoi. Et ni du mintin ni ar ket lak anezho asambles. Setu, er vez laken tout asambles, an dra-se zo er c'houblad, quoi. An dra-se veze graet, setu e loc'hemp eus ar vagajenn o war-dro seizh eur hanter, eh, eizh eur, gant ar velo, a-wechoù veze daou c'hanlur war ar velo, hein, renk o pousal ar velo. Daou c'hanlur? Oh ya, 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 betek daou c'hanlur, ya. Ah, ya. Ha da c'houde pa veze gwerzhet ar pakañ bennak neuze e c'helle mont war goure. Da, ya, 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 ya. Mais bon, n'eo ket en Erger, mes al Bristol, lec'h ma vezen, eh, n'eo ket tout a, a lec'hioù a, a ya mat da brenañ ougnoun, hein. Ar manerioù bras n'ont ket mat. Da c'houde ar re ar manerioù un tammig izeloc'h a ya un tamm gwelloc'h. Ar re-se a doa ar re re Er ya mat da brenañ. Bon, an ourierien e Bro-Saoz an dud zo paeet evit er sizhun. Hein. Setu e renkemp gedal alies da Wener, da vont da Ginarehe. Ya. Hag ar Johnige kozh, va zad-kozh, a rae o da Sadorn ez eomp da welet an naered. An naered a oa an dud o ket kalz arc'hant. An naered. An dra eo ger, hein. Ah ya. Ouais. Perak an naered? Ouzon ket, ouzon ket. N'eus ket james goulennet digantan perak eo bon, an naered a veze sinet a veze war ar sekterioù-se ez eomp fin ar sizhun quoi. Mm. Ah, oui. Mais labour eo par sizhun memes tra, eo labour. Oh là, oh ya, par sizhun, oh ya. Oh ya, nemet da sul e chomemp ma za. Ah ya, da sul e chomen un tammig pelloc'h er gwele, lod 'z eo d'an oferenn aon. Ha lod all... Oferenn eo ivez, Hein? Kavet e vez oferenn eno. Ah ya, oh ya, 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 bez ez eus leun a... Katolik? Ah ya, ah ya, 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 bez ez eus leun ya. Ah ya, ya. N'int ket protestanted N'int ket tout oh eno 'z eus leun a brotestanted a gleiz hag a ziv hein. Oh là là là, n'ouzon ket pet pet seurt a zo ar re-se. Katoliked zo ivez, hein, deomp muioc'h emañ choujer hein. Nemet eo ne, ar brotestanted a zo ur relijion d'État a vez lavaret quoi. Ar re zo paeet gant ar gouarnamant a veleien anezho. Ar re zo des fonctionnaires. Hein. Setu... Bon. Hein? Oh, oh, ya, oh, ar gatoliked ya brene Oh ya, ya, oh ya. En eskob a yoa e Bristol hag a deue 'vechig an amzer d'ar pardon ar Folgoad. Gwechall quoi. Hag hennezh a, hennezh a brene oignon diganeomp ivez. Ah ya. Pet kilometr bemdez? Pet kilometr bemdez? Ya. Oh, pouf, pouf. Pase 30 taol, bemdez quoi. Pase 30. Velo ya den ebet war droad. Gwechall gozh, ar re gozh gwechall aze a war o zroad gant ar vazh. Hag dezhe oignon en a-raok hag oignon en a-dreñv quoi. Mais alies e reent diouzh ro. Oant ket kapot da lakaat re quoi hein. Setu ez eant me'm eus bet klevet va zad e lavaret gant an tramway. E paket ez eant gant an tramway hag petamant gant an train hag ez eant e-se treuzek ar sekterioù lec'h emañ an dud e chom quoi. Mais bon goude Non, en bas. An traoù ma. Ah ya, ya, ya. Mais da c'houde ar veloioù oh, va zad hag a vez ar velo a yoa oh là là, un luxe quoi. Ah, saveteat ar vicher quoi. Ah da c'houde on deus bet otoioù ivez. Otoioù bihan quoi. Ah ya. Ah, ya. Ar veloioù deuet da amañ pe Ar veloioù? Oh, ar veloioù ya on e Bro-Saoz. Oh, gas ya. Oh ya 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 ya. Oh ya ya, veloioù solut o deus hein. Setu vehe moaien da lakaat traoù warnañ. Ar vagajenn a oa deoc'h ivez? Ah, ket ket fermet quoi evit tri miz, pevar miz. Ni, ni benn ar fin bremañ a ferme digant kêr Bristol quoi. Honnezh zo er gêr kozh a-walc'h, setu mein enfin da poenchoù se ya. Oant tout e leun a sekterioù eo hag an tout an tiez ya da zont d'an traoñ. Setu ni 'vehe roet deomp un ti ya, peus chom aze pevar miz, pemp miz, mais bon da c'houde renkoc'h mont kuit. Setu en hent all ar Saoz ar Saoz alies e veze kaset kuit, setu e lavarent ya, bremañ ni zo kaset kuit hag ez eus tud adarre 'barzh. Setu e veze lavaret dezho non, non, m'int ket e chomin ket pell aze, pa n'er frapad miken. An oignon oa deoc'h-c'hwi pe prenet ganeoc'h? Hein? An oignon oa deoc'h? Ah, an oignon, an oignon ya domp-ni. Mais kuzumant tout ar jouniged a doa tout un tamm douar. Hag ar re doa, ar re doa leun a zouar ne zeent ket da Vro-Saoz. Hein. Ar re an atanchoù bras ne zeent ket, eo an atanchoù bihan a doa un tamm oignon hag ez eent da verc'h anezho eno. Mes da c'houde neuze ez eus bet tud ivez hag zo bet staget da brenañ. Da brenañ oignon ha da gas anezhañ aon da verzañ quoi. Ha pa vez lavaret ar master, ar master Ar master eo ar patron. Ar stal vras quoi. Ar master, ket ar master zo er ger saozneg hein. Ya, ya. Mais hennezh, hennezh peogwir oa patron. Ya. Oa muioc'h ouvrierien ma oa ar master. Ya, hennezh an dehe tud gantañ e labourat. Ya. Pet e veze gantañ? Oh, bez ez eus bet an, er master sañset a yoa patron er gompagnunezh, e lavaret an dra. A-wechoù betek... O gwechall ez eus bet betek 20 e se ganto kwa. Pase mem lod kwa. Hein. Met bremañ lec'h ma edon-me yoa me, va zad hag er paker hag daou yaouank all. Setu pemp c'hwec'h eo kwa. Ya. Hag ar patron a veze lavaret ar master. Ouais. Ker ar Johniged alies e ouient ket kalz a c'halleg ivez, e ouie, a ouie brezhoneg hag a ouie saozneg. Hag a-benn ar fin e lakaent tout an tri, an tri langaj. Ah ya, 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 memes chose, din ket a gahe dour da lakaat er gitel. Ben, kittel a zo er ger saozneg hein. Hag a zo Gastoloren. Ya, Gastoloren quoi. Ya, ya, mélanger en tout da... Ya, ya, ya. Ya. Te gouzout a rez saozneg kwa, mat kwa, pa peus... Oh, de, oh, ben ar fin e tesker tout eno. Ya. Oh ya, oh ya. Be, be, ben ar fin e kaozeal saozneg bembez, ha bembez ha bembez, er ger bennak a, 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 a zeskez bembez. Ya. Setu ben ar fin, a lavarez, hein, da rez an dra-mañ, ha me zelle alies war le, war a, er ruioù aze, del hag e gwelet, hein, ah bon, an dra-se zo an dra-se, Ha neuze c'hoant gwerzhañ vehe ivez, setu e vehe... Hein? Par immersion, vez lavaret da Ah ya, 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 met n'eo ket an ni a ouie ar muiañ a saozneg a yoa ar gwellañ da werzhañ. Non, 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 a-wechoù lod a ouie saozneg mat ha n'on ket mat da werzhañ. Ah ya. Ya, ya. E... Oh ya, oh, plijadur a vehe. Setu met ma bout bet hanter-kant e oas e saozneg mat quoi. Oh ya, da gaozeal quoi. Ya. En skol 'm eus desket di, hein, betek... A-raok mont pe... Ah ya, betek, ya, ya, betek ar brevet quoi. Ah ya. 'M eus graet tri pe ur bloavezh quoi. Me aon em eus desket ar muiañ hein, Ya, e Bro-Saoz quoi. Ha neuze, alies da sul neuze, ne labouremp ket, setu ar Saoz a lavare deomp, eh ben, petra eur da sul? Oh, n'en tra va, me a-wechoù ez d'ar sinema. Ah, duit da evañ banne te, ma keroc'h. Hag ez eemp alies e-se da evañ banne te ganto. Hag e veze e-se e teskemp saozneg ivez. Ya, Ya, ya. An degouezh po d'ar tud. Oh, ya, ya. Memes, Ker... memes re bep bloaz. Ah, ya, bon, re nevez e graet bep bloaz. Hein. Ah, ya. Ha neuze, atav omp bet en gwele mat ganto. Ah, ya, bep seurt a zo, mes al partout. Mes atav 'veze kavet unan bennak da zikour ac'hanomp. Pa hemp pa ket fall gant un dra bennak, oh, ah ben deus da welet ac'hanon, del, boum, hag e, pe ar bolised, pe ar bank, pe un dra bennak. Atav 'veze unan bennak da zikour ac'hanomp. Atav, atav. Er bloavezh, va zad 'doa ket kavet serd ebet da lojañ. Hag an oignon yoa e c'henningaout, me soñj. Hag ar chauffeur 'noa lâret deomp, eh ben ma deus plas ebet 'vit hin lakaat war an trottoir dit. Setu, setu an tad a yaet betek ar radio, hein, da lavaret ar radio eus a Vristol, quoi, ben e gave, e gave lec'h ebet da lakaat e ognon. Hop, benn fin an, an dervezh war-lerc'h, ya, deus da welet, amañ marteze out kapo da lakaat. Atav e unan bennak da zikour ac'hanomp. Ya, Ah, ya. Poa ket kavet bagajenn en a-raok. Non, oa ket kavet. Ah non, hag e vez ket medisinoù bep bloaz. Hmm? Vez ket Ah non, alies e veze cheñchet bep bloaz. Ah ya. A-wechoù e veze, ben, lod o doa muiañ chañs, marteze en gave gant er mas er patron hag en doa er plas bep bloaz régulièrement quoi. Mais non, ni n'eus ket bet an dra-se. Ni met benn ar fin hon deus bet graet gant kêr Vristol. Ah, Hag an ti-kêr, ya. Hag a roe deomp er plas bep bloaz quoi. Gant, gant ma vehe paeet ivez quoi. Ya, Ya, ya. Ah, oui. Pet den c'halle bezañ e Bristol, morse Bristol zo bras. Petra? Pet den werzhañ morse e China? Ya, e China, oh, da, neuze e oa teir gompagnunezh. Ya, ni, en tonton din hag ivez me en on doa ket daou gantan. Hag ar c'hender da va zad quoi. Setu, ya, ya. Ar familh. Hein? Ar familh. Er familh, ya, met ne m'arranjen ket re atav, hein. Con Concurrence a yoa leun. Hola, hola, hola. Ha eo ket zo da vont war, war egile, quoi. Oh, oa ket zroad memestra se ar-se. Ya, ga, a-wechoù e c'hennin gaven gant unan er jonial, ya, te zo amañ ivez. Ya, mat, kerentiz all. Ah, hennezh a zo defot dezhañ oignon gros, kenañ. Me 'meus ket re vihan n'eus ket dizhomm. Hag alies e oa unan hag ne gare ket kalz ar frañsez e oa. A chach war ar c'hlo, hela ker bougz ar eo. Etu chache war ar c'hlo, o gaz e die tue igile d'ar no. Ker gar foul a hen. O, pujat eo me se. Oh ya, oh ya, konkurrañs a yoa. Met 'benn ar fin e e vehe lavaret eo 'ba marteze c'hennin gavo unan bennak all hañ, me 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 distroio d'ar re, setu e renkemp ober pratikoù hegrez an dra-se kwa. Ya, ya. Ya. Va zad en deus ma soñj en doa desket da da unan hag a reas skol kwa, professeur, en doa desket dezhañ brezhoneg hag en doa lavaret dezhañ Ma teu er Johnny all aze, lavar dezhañ n'eo ket ne brenan nemet ognon digant Guillaume Seite. Hag en doa desket an dra-se. Ha me Yannig ae warnañ ivez, hag e mo lâret dezhañ, ben me do you want some onions quoi, e saozneg quoi. Ha ne brenan nemet ognon digant Guillaume Seite, lâret din. Ma deunen eo va zad, ha ma tampir, lâret din. Ah ya, emañ ket gallet gwerzhañ. Ah oui. Oh ya. Mais gwelet mat omp ganto. Gwelet mat omp. Setu bep bloaz, a forz da vont bep bloaz, lod benn ar fin e c'hanavezemp tout ar familh quoi. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ha perak vez vez gwerzhet, gallet gwerzhañ eno? Eno 'z eus ket ognon? Oh, deo, deo. Oh, deo, oh là là. Mais deo e Lincolnshire an dra zo da trouzek lest ha muioc'h gaftin. Eno 'z eus ognon, met o deus ket a-walc'h quoi. Mais ognon a deus a-bartout e Bro-Saoz. Eus a-bartout. Ar Joniged a deus bet gwerzhet betek, ar muiañ tout, hein, betek 9000 tonnes. En ur bloavezh quoi. Ya, ya, ya. Hag e Bro-Saoz gaftin, n'eo ket met 2% eus ar pezh a zreb ar Saoz quoi. Oui, drebi a ran muioc'h eget omp Hein? Drebi a ran muioc'h eget omp Ouzon ket, mais an ognon eo al legumaj ar muiañ drebet er, er bed. Hein. Ah bon? Er bed? Ah ya. N'eo ket, n'eo ket, n'eo ket brikoli na patatez. Hein. Ah non, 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 an ognon eo. Ah ya, peogwir ez eus pep lec'h quoi. Ben ya, mais peus ket mont trozek les Indes pe la Chine eno eus ognon bemdez. Hein. Ah ya, ah ya, ya, en, deuet eo. Hag keroc'h pe gwelloc'h marc'had an ognon? Oh, alies on marc'hamatoc'h. C'hwi? Ni, ni a keroc'h. C'hwi a Ah ya, ni a Gwelloc'h, gwelloc'h Gwelloc'h, ya, mais ar pezh a yoa, ni a, a verze ar bagajoù, ar pakajoù, quoi. Ya. Setu er priz evit ar pakad. Ya. Mais alies, vehe goulenn, a-wechoù lod a c'houlenn petra bouez zo e-barzh. Setu, bon, e vehe lavaret ar plus près, quoi. Ya, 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 ya. Va zad a lavare, oh, er pakad oignon zo mesel ar pak a fleur. Un bouquet fleur, ya. Hein? Ya. Setu e Bro-Saoz, n'int ket oblijet da lakaat ar pouez war, war er pakad da verzañ. Ah ouais. Non, n'eo ket mestal ar Frañs amañ e renker kaout ar pouez. Enfin, ya, ya. Me 'm eus er c'hliant e Bro-Saoz eo er c'higer hag a laka leun a ognon e-se da verzañ tout en e stal hag e ne renk ket lakaat petra zo e-barzh e verz anezho e-se du. Me lavaront serd ebet hañ. N'int ket ken er wech bet er wech graet konfiañs ganto un tamm mat aesoc'h evidomp-ni. Ni zo tud tost. Oh gas eo Oh là là, oh ya. Eo gant an dra-se n'int ket n'int ket kompliket gant an dra-se. Ah non. Ah non. Mais n'eo ket tout din e-se, hein. Lod ne garomp ket kalz ac'hanomp, hein. Ah bon? Ou non, ou non, bez ez eus... N'eo ket abalamour re konkurañs da Union Bro-Saoz? Ouais, un tammig e-se ivez, quoi. Mais a-wechoù e vehe etre ar Frañs hag ar Bro-Saoz e vehe ar politik vehe ket atav... Ar brezel eus bet? Ar brezel zo bet, ya, hervez ma soñj, a yoa er pratik da va zad, ha bet prenañ ognon digantan pell, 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 hag hervez o doa lâret dezhañ mat, Guillaume, e brenin ket ken ognon diganez. Perak 'ta? Oh là là, me 'm eus gwelet ac'hanoc'h e Frañs, n'oc'h e reer ket brav du-hont an evaled quoi. E mod e skeiñ warno, war ar saout da ziskenn eus ar c'hamionoù ha tout quoi. Hag e doa gwelet an dra-se e-barzh e Calais gant e sortial eus ar vatimant. Ah bon, a va zad? Non, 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 ah non, non, echu tout e brenin ket ken diganez, Guillaume. Ah bon? Ah. Mat, c'hwi a lavare va zad dit. C'hwi peus devet ar plac'h yaouank ivez. Ha n'oa ket kozh. Oh ga, hag alo emañ, mat echu, echu brezel. Ah, re wir eo, hein. Re wir. Oui. Ja. Nino er goulenn d'ober diwar-benn ar ger skeiñ, justement. Hein? Ah ya? Ar ger skeiñ, gwelet neus war ar voger, eh? Ah ya. Ar reiñ hag ar skeiñ. Ya, skeiñ, Rosko eo skeiñ ha reiñ atav. Ya oui, bremañ ez eus ro ha sko. Ya. Setu amañ e vez skoet muioc'h eget e lec'h all. Ya, diwallit neuze. C'hwi zo... Hein? C'hwi zo eo zo faot, quoi. Marteze Véronique a oa. Tu sais, la, comment la définition de Roscoff, quoi. A reiñ ha skeiñ atav. Alors la dame, elle me dit, ici on cogne plus qu'ailleurs. Que si te mord Morlaix, on comprend bien. Oui, oui, oui. Mais ici, si tu donnes... Ils ont comment? Donne et frappe, c'est ça, non, un peu? Ouais, a reiñ. Rosko, ar ger gwir zo deut ar roz zo la en dorgenn, quoi. Ya, ah bon. Par rapport au passé. Hag ar go, ar go oa gwechall ha marichal. Ah d'accord. Gof, quoi. Ah oui, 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 ar govelier, quoi. Ya, Ar la govel. colline du forgeron a zo kozh-kozh. Hein. Ah ouais. Hag zo deut a vezañ ar Rosko, Ah hag ouais. a deuet bremañ Ah ouais. komprenet ar ger ar go, Ah ya. e vez komprenet ro, ro dezhañ, ro bahadoù Ya, ya, ya. a sko, A sko, oui, c'est setu ça. ar reiñ a skeiñ zo. Ah, non, da, ah ya, bremañ kompren em eus. Ah ya, ah ouais. La dune du forgeron. Hag iliz Rosko zo graet war, war, war ar mor, hein, enfin, war an aod, quoi. Ah ya, An iliz a zo... met ket war bord an aod, se? An, ar mor a deuy aze. Ah ya, Me, enfin, me, me gav din em eus bet klevet e vehe ket gwerzhet eo tamm douar ebet da, verza, da, da ober en iliz, setu deus bet graet anezhañ en aod. Bremañ zo tiez tost. Ah ya, bremañ zo tiez tamm pelloc'h. Ya, ya, ya eo.